Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanon. Tangihon maahu, hamu ale akapulo, jala patinggil mapinggolmung ale akabangso dinadaw, Jahuba doma jowahu, uju di bortiar dope. Sian Tuhan dainang nunga gitaringoti guaru. Jala dibahen pamangatu songon podang natajom. Diodingi doau marhite pangaluhoman di tanganna. Jala dibahen au songon subia naniugam. Ditabuniho doau di bagasan siorna ninna do madok au. Naposokku doho ale Israel, marhite sian ho doau marmulia. Alai yang guahu ninna rohaku do, dang marguna nangalutani au, magopo sabingdo gugoku hupasada, hape Jahuba patikos-tikos uhum tuau. Jala upaku di lambung di debataku. Songonodo hatani Jahuba, ditiki parasia nau mengalusi ho, jala di ari hagugutan au mangurupi ho. Jala au mangaramoti ho, mambahen ho gabe bangso panjanji. Madok tuakana terate, ruar mahamu tuakana di hahulumon. Roh mahamu tuhaturangan, marsonang-sonang nasida di parmahan di akadalan. Jala jupang nasida hanguluanna di saluhut akkarobian. Dang male manang mauas nasida, dang mangonai namohop manang nalas nyari tu nasida, ai parasirohado manogihon nasida. Jala ditogu-togu nasida tu lambung air mua. Martang yang mahita. Tuhodo alai Jahuba hami marhaposan. Unang tung paurak hami saliling nililingna. Sai palua hami marhite-hite hati goranmu. Asima roham di hami alai Jahuba. Sai paeleng mapinggolmu tuau. Hapogani paluahon au. Sai ho magabi dolog bato partano batoan diau. Gabi hutan agoting lau panguluhon au. Amen. Hudul mahita. Hata masuk mahita tu barita palimahon Judas majehehon Yesus. Alayadong masada sian akasisiani nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Yesusi. Ima dihilap si Petrus jadi ninna mamadok ibana sukun ma isenani dok nai. Jadi dipajonok matu lambung di Yesus madok tu ibana. Tuhan ise. Gabe dia lusi Yesus ma, ia tu si hulehon nahu satopik nahu somoponon ima ibana. Jadi somopon ma satopik di lehon ma tu si Judas Iskariot anak si Simon. Jadi dung diboduti dibongoti si bolisima ibana, dung ni dok Yesus ma tu ibana humatok ma ulahon si ulahonom. Asal lumbi jalo si Judas na santo piki, pitor lau do ibana tu balian, alai borngin ma ujuli. Jadi dinamanganina sida, dihita Yesus ma roti, dipasu-pasu ma, diponggoli ma, jala diparlehom ma tuak kasisianna, uhud ma didok. Jalo hamu ma, pangan hamu ma, dagik kudon, nani lehon humokopamu. Ulah hamu mai dibahen pardingotan diau, dung sunna sida mangan, dihidat ma panginuman, didok ma mauliate, dilehom ma tuna sida, uhud ma didok,
Ia panginumanon pada nai baru doi marhite mudarhu. Na durus sumo kopamu. Sude hamu manginum siani. Alai hudok matu hamu. Nasotu pa be inumoku olat nyon sian perbuini hawangguri. Sahat ro diare sugut. Disima inumoku nai baru rap dohot hamu di harajaon ni damang. Maredeta. Barita paunopon Yesus di Getsemane. Jadi dung dia dehon nasida ede puji-pujian ni. Ruar manasida tu dulu jitun. Disima di Yesus tu nasida. Saluhud do hamu noaing tergasip mida ahu di nasabor nginon. Aina tersurat do. Lo butok kuma paramahani. Gabe marserak ma biru-biru nasa pungguani. Alainin na Jesus mamadok kibana. O Simon, nunga di pangido sibolis naing segion na hamus songod dahanon. Alayau do manangnya kokko, unang mitop hapor siommi, jadi dung mulak sugot roham, pargugoi marohani akka hahangkim. Alainin na si Petrus mamadok kibana. Tuhan, nahubas doau manongani ho tuhurungan, nang tuhamatean pe. Alainin na Yesus ma, hudok matuho Petrus, dang martahuak manuk sabor nginon, so jolo tolu hali so dahonomu, naso tinadam au. Dungi sahak ma Yesus rap dohot nasida tu porlak sada namar goar Getsemane, jadi dok matuak kasisiani, hudul mahamu jolo dison, salileng disan au martangiang. Dungi ditolihon Mas Petrus, dohot anak si Bedeus dan duai, gabe marsak situtu maibana jala bobonosan. Jadi dirok matu nasida. Mas saya marsak situtu roh hakku. Hirana mate do. Dison mahamu dungo rap dohot au. Dungi lau maibana saoti kujolo. Dipatukap mabonina tuhan martangyang ninama. Aliyamang. Namun na terbahen. Salpuho masinomon sianahu alai tahe unang mamargulu to rohaku rohamdo. Dungi mulang maibana tu akasisayana jala tarpodom do nasida didapot. Jadi didok matu si Petrus. Dang margugu hamu hape dungo rapdo tahu nanggo sangobas. Dungo mahamu jala martangiang asaunang hamu bongot tu pangujunan. Aina girgirdo ni antodi alai galedo ia daging. Dungi laho maibana padualihon martangiang ninihama. Aliyamang molo naso terbahen salpuon daikon huinum sai saut malongoni roham. Dungi Roma ibana terpodom nasida didapot ai masai do salibon nasida. Jadi dikon malau martangiang patulalihon mandok hata oke. Dungi didapoton mamuse akasiseana jadi didok matu nasida.
Dadatan mudope mudom dohot maradian, nunga dapot tikina nuaeng, sahak ma anak ni jolmai itu tangan ni perdosa. Hehe mahamu, laho mahita, idi nungaro napasahat au maredehita. Masuk bahita tu barita papituhon haroroniaka soldado. Alai diboto si Judas si parjehido inganani ayo jodo marpungu Yesus tu si dohot akka sisianna. Ia si Judas diaraho ma akka soldado dohot akka naposo ni situa ni malim didapotom matusi matat sulu-sulu. Palito dohot senjata. Diboto Yesus do saluhut nanaing songgop tu ibana. Jala ruar ma ibana didok matu nasida. Isidona jinalaham munai. Gapilin na nasida mangalusi ibana. Yesus halak Nasaret ido. Dunginin na Yesus mah mangalusi nasida. Au doi. Alai dohot do si Judas si parjehei jongjong di labung nasida. Asa dong didok tu nasida. Au doi. Sumurut manasida akan martinggangam ma tutano dungi diulahi mamanukun nasida isi do nani luang muna jadi dok nasida ma Yesus halak Nasaret ido. Dungi dok Yesus ma au doi asa molo ahu dilului hamu loas malaho akaun ai naing do jupeng nani dok nai danga dong namago hubahen agia sada sian akan nani lohom itu au alai nunga di pabutohon parjehian partinada tunasida ai di dokdo ia inahu umma ibana mai ima takup hamu asa pitor didapoton ma Yesus di dokma Tabi di puru laos di umma alai nina Yesus mamadok ibana marhua tu son anggia o Judas panghumud do HP di baik ko pasahaton anak ijolmai dungi Roma nasida dilaluhom matangan nasida tu Yesus manakup ibana dungi adong masada sian nasida akadongan ni Yesus mangaluluhon tanganna disita mapodangna ditapulhom matu naposoni situani malim sahalak dipisikom ma pinggolna. Jadi dok Yesus matu ibana pasaru podang mi ay namanitang podang, mago mabanino di podang. Ay nasotarbahin au, do di roham mangidos siad damang, asa dipadiri dia usaun nari lubis yang 12 loksa suru-suruan. Alai songon dia manisis laut hatan ni surati namandok, ikon masa do songoni. Ujui ma di dok Yesus tuakan atoropi, hirana dopak panamu do hamu hehe. Marpodang jala marlobut-lobut menakup au ari-ari doau nian hudul mangajari di bagas joro suadong ditakup hamu au alai namasa do sudeno asa jupang hatani akka panurirangi dugi itadi kon salut siseani maibana lau hapus maredehita.
Barita Yesus dijuluni si Tuhan ni malim. Jadi bongot may bana rap doho Yesus tu alaman ni malimi. Alay disukur si Tuhan ni malimi ma Yesus taringot tu akasisianna doho taringot tu podanai. Jadi dia lusu Yesus may bana ni nama. Patardo hataki di hatoropan. Natok tong doahu mengajari nasai laon di bagasan perguruan nang di bagas jorope. Parpunguan ni saluhut halak Yahudi. Dangadong manangaha hua tahun marsibuni. Buasa ahu dicukuko. Nasida nang ubege hataki ima sukun. Ay di boto nasida do nahu hatahoni. Dong di do Yesus songoni di pastap sada opas na jongjong di sima ibana uhut madidok. Songoni pangalusim tu si Tuhan ni malimi. Dunginin na Yesus mamangalusi bana. Ia nahurang nahudok. Hajong jokon nahurang. Alayang ko nahona do. Buasa pastapom muau. Asa disursi hanas maibana. Naong tinalii tu si Tuhan ni malim si Kayapas. Di sido marpungu si boto surat. Doho si Tuhan ni natorok. Alayang ko ang kasi Tuhan ni malim. Ro di sandok rapot godang. Mangului panindagion. Gagdog pang Jesus. Natuk mambahe ibana marutang kosa. Alay nang pehehe toro si tindahan gagdog. Dangadong jumpang na rantau mambahe ibana umon. Alay parpudi Roma dua halak rin na do. Didok halakon. Tarbahin aku do mangalohai joro ni di bata. Jala pajong jongi sumuang di bagasat tuluari. Dungi hehe masih tua di malimi madok tu ibana. Dang alusanmu na hinahil kapasi dado pako. Alay sa ihom do ang Jesus. Dungi di pakuling si tua ni malimi ma ibana. Hupatolon maho tu de bata si parngului. Asa di pabuah ho tu hami manang natutu ho Kristus anak ni di bata. Dungi dok Yesus matu ibana. Songon nani dok mima tutu. Alai hudok matu hamu. Olak nyoma idaumu anak di jolmai hudul di siamun. Ni hagogon. Jalaro di atas di obun di langit. Gabe di ribako situan ni malimima pahyana maddok. Namangalay di bata do ibana. Pola luluan do pesi tindangi. Nunga di bege hamu pangalayanay. Behada do hamu. Ikon marutang hosa ba ibana. Jadi ditijuri na sida mabuhina na diba manopuk na diba mangalisingi huhut madok susirangi ma hami Kristus ise do nama munuho alai sai mangihut do si Petrus madau-dau sahat tu alaman si Tuhan ni malimi laos bongot maibana tu bagasan lau hudul tu sirap dohot akan aposo marnida ujungna. Jadi dapoton sada paropuan maibana madok. Dohot dengan Yesus nasihat Galilea. Jadi di sodahuma di jolona sida saluhutna nin nama. Dang boto na didokmi. Dungi dinanang haruar ibana. Di da paropuan na asing maibana. Didok matuakan na disi. Ordo sada dongan ni Yesus nasian Nazareti. Jadi diulan kamsadahon. Pola manolong tung nasogan da dohalaki dang hutanda ibana imana. Alay dung satokin nari didapoton akan ajong dong disima si Petrus madok si tong tahe dot doho sada sian nasida ay pakuling mido patadahoko dungi di pabuburahom may dirina huhut manolon-nolon. Tung naso hutanda dohalaki dang natutui amang. Jadi Petrus martahuak mamanuk. Jadi diingot si Petrus ma nahina tahun ni Yesus tu ibana. Tulu halis soda honon mau tagas so martahuak dope manuk. Dungi laho ma si Petrus tu balian tu matangis situ tu maredeh ita.
Sang Hyang Mahida, Jehovah Debatana Marhabangsa di Banua Gijang, puji-pujian mardongan hamalate umma di pasar nami pada pamali Tuhan. Parzulai madok moleate di sudi basa-basa mani Pak Sedarion, giramotiho daging dok to dinami, jala di dongani horo hami di sudi ragam yak kasulon nami. Madok moleate rohami pada pamali Tuhan, siala asin roham gabe bui hami sahat tu bagas zoromon ima dinalau mengikuti pasion kedua melihat tema di pasar nami tu ada pembali Tuhan jalan urutan nami rope patuluhon do papaton sahat tu hari panaunon mi Tuhan asima roham dihami mampu memahami jala ajari marhite todim to di perbadia tarsingok tu panaononmu pakokokmu dihami jolma perdosa mengapola mateho dihau pinor silang nunga diayeho pastap tijur doh susang duri holan lau makokop dosa nami Tuhan hami diri nami sadiri pesipata dan hupoto hami belau makaholongi apalagi makaholongi orang lain namangelek mahami tu ada pamu asa todim tu di perbadia ma solukon tu ganuk rohanami asanggia bui hami mampu maka holongi dengan nami terlumbu bima maka holongi ho mengalam gudang aka kesulitan doh cara berpikir mampai pojok sudi rohanya kajolma nagabe mangalupahon aka holongi roha terlumbu mangulahon patik mudoh lomoni roham alani Tuhan pargugui mahami marite todim todim porbadia sanggia bui hulahu kami hatami marhite hatani naposom dohot liturgi naung di pasah ni paraladum nami paraladum di bagasan boronginon Tuhan tong dopehan mangelek torupamu ima di nonggurang terganggu di negara namion di huria nami nang dia kaulon nami sigano pari asima roham Tuhan terlumbu bima alani pandemik corona na sangat mengganggu di sudi perdalanan ninggoluni jolma di Portibion khususnya di Indonesia nale Tuhan mangelek kami segomos terupamu asa pasu-pasu homma habisuhon hapistaran nasian hoi tuaka napistar doh aka para medis asanggia penelitian doh aka dinalau madalaton program penelitian obat corona nang aka para medis dinalau madalato tugasna dinalau mengobati aka namar Said homa nama parguguyali Tuhan asa tuarna mangihut bui lam hatop lau penyakit corona siam Portibion asa ma jala pasu-pasu homa habisun hapistaran nasan hoi asanggia marhiti hatok dapat obat ni corona li Tuhan hari Tuhan mangelek dope hami tu ada pamu ima di perpolitikan na gonjang-ganjing di negara namion
Tuhan sebagai minoritas kami masih kurang do aga parukilon. Diari minggu nasal kuali Tuhan margo guru pesibulisi lau mabom sada gereja Katolik di Makassar. Mulasian hadirin nami sebagai minoritas di negara undang tu guru pikiran nami oleh Tuhan lau paluah diri nami sian aga hamauloni alai napos dorohan nami nalindunganmu kami kelompok minoritas nadong di negara namion terlebih di pemimpin nami Presiden Jokowi oleh Tuhan lehon habisuhon habis taran sian hoi asanggia mampu mana memimpin aga perbedaan-perbedaan nama saya Rasul nama saya maul mula secara perdagingon alaina pos dorahami oleh Tuhan leonommu habisuhon habis taran nasohi do gogu nang tu akka jajaran nabi oleh Tuhan asanggiat tu akarna mangihut bui aman tentram masyarakat na dipimpin dan narung di Indonesia oleh Tuhan. Masih kurang oleh Tuhan si Pangeran nami meloto orang sempurna hot Tuhan Pangeran nami pasu-pasu mahami saluhuna naro ibaga sabornginon pasu-pasu ma nang sudi ruas ni HKBP Resok Serangon mampu memahami paturuhon habal gaumu di tengah-tengah di luar Bantenon jalabui tambah aga tempat peribadatan. Tuhan asima roham jalo matangang namion saluhu dosa pun senami oleh Tuhan salpu mesa tamaro pihami saluhuna HKBP dapota pas-pasum upasa tamar hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Puji kami ho Tuhan di bodarion napalwasok kami boy marpungu di pasion borngin padua honon nung hutangi ho kami sitaonon na binolusmu na jolo adorang gabe jol mahoro tu portibion alani Tuhan naik sipul honon nami mamarhite jamita di pertangyangan pasyon namion atong makuling maho Tuhan marhite turpuk jamita di bagasan obason naradedo kami tumangihon soaram olah di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami martangiak kami tuho amen. Shalom ma dihita saluhutna turpuk jamita dihita di pertangyangan pasyon
borngin padua honon huenet tamido sian surat na parjolo na sinurat ni Apostol Paulus tu si Timoteus bidu 2 ayat 6 sangonod didok disih dilehod do dirina bahen tobus humokop saluhut ima si hatidak konoton ditikki hadenggananna. Di bahasa Indonesia 1 Timoteus pasal 2 ayat yang ke-6, yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Ido sahat ni turpuki. Urian itu hatta namar pungun waing di garejaon namangi huton pasyot diborngin padua honon oras madihita saluhutna songoni ruas ni hurian adong di bagas tabe nuaeng namangi huton partangyangan pasyon borngin padua honon marhite virtual ima live streaming donang kami pasahato tuhita saluhutna kabanami nanami na pasobulung remaja di ganup bagas tabe oras madi hita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Amanami dohot inanami narung di gerejo dohot di bagas tabe mangido mapa mia manginang molotuk pia carata dalam bahasa Batak alayanggo jamitaon buanon nami majolo di bagasan bahasa Indonesia ai godang akka rebaja do pelajar sidi atik so dia tusian nok kata bataki sesongon namari suang nasidaro tu garejao jadi molo tumpian non markite jamita adong dibuan nasida mulak tutongani bagas nasida markite khotbah bahasa Indonesia. Nats yang saya angkat tadi adalah yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itu kesaksian pada waktu yang ditentukan. Yang telah menyerahkan dirinya sebagai tebusan bagi semua manusia. Itulah yang telah dilakukan oleh Yesus. Dan kita telah mengikuti bagaimana perjalanan penderitaan Yesus hingga saat ini ketika Petrus mengatakan bahwa Yesus tidak dia kenal. Dan tema pada malam kedua ini, pasion ini adalah kalau dalam bahasa Batak dikatakan ape tu Yesus do burani dosa tak. Kutukan dosa kita ditimpakan kepada Yesus. Jadi ditimpakan kepada Yesus segala kutukan dosa oleh umat manusia ditimpakan kepada Tuhan Yesus. Begitu luhurnya nilai kehidupan Tuhan Yesus ketika dia datang menjadi manusia ke dunia ini. Nilai hidupnya itu sangat berarti dan besar sekali. Jadi kalau kita perbandingkan ukuran kehidupan Tuhan Yesus, ukuran hidup Yesus itu ketika dia hidup jadi manusia di dunia ini, luar biasa ukuran nilai kehidupannya. Memang semua apapun di dunia ini, segala benda atau semua pasti ada ukurannya, itu diukur. Ada diukur dengan senti, ada diukur dengan mili, ada diukur dengan inci, dan ada diukur dengan kaki. Bahkan ukuran itu bukan perkara sepele. Kalau ibu-ibu beli baju, apakah ibu-ibu tidak melihat juga ukurannya? Bukan hanya coraknya, bukan hanya bentuknya, tapi dilihat ukurannya apakah L, S. Jangan nanti
Kebesaran sekali pakaian itu dibeli. Lalu ketika dia keluar, orang berkata, wah, si ibu keluar dengan pakaian kebesaran, begitu kan? Maksudnya bukan pakaian kebesaran hebat, tapi terlalu besar. Sepatu juga punya ukuran. Enggak mungkin orang beli sepatu 3 angka lebih besar dari kakinya, seperti si Gaok katanya nanti itu di dalam cerita waktu kita anak-anak dalam cerita. Itulah semua diukur, segala sesuatu perlu diukur. Dari kasur sampai sumur, dari kacamata sampai kemeja, semua benda itu ada ukurannya masing-masing. Tanah diukur dengan hektar, kertas diukur dengan mistar, emas diukur dengan karat, listrik diukur dengan watt, besi diukur dengan ton, kopi diukur dengan ons. Semua ada ukurannya. Hidup manusia juga ada ukurannya. Bagaimana mengukur hidup umat manusia? Ukuran apa yang digunakan untuk kita manusia? Untuk mengukur arti hidup atau keberhasilan hidup kita, apa dipakai? Saudara yang dikasihi Kristus, ukuran yang sering digunakan adalah punya. Ukurannya adalah kata mempunyai. Itu yang sering kita pakai. Hidup manusia sering diukur dengan sudah punya atau belum punya. Mengukur hidup seseorang itu umpamanya dikatakan ia sudah punya gelar. Kalau orang muda, ia sudah punya pacar, ia sudah punya rumah, ia sudah punya mobil, ia punya menantu, ia punya cucu, sudah punya ini, sudah punya itu, belum punya itu, dan belum punya ini. Itulah ukuran yang lazim kita buat di tengah-tengah kehidupan manusia, ukuran mempunyai. Tapi saudara yang dikasihi Kristus, Tuhan Yesus tidak menggunakan ukuran yang lazim itu. Tuhan Yesus bukanlah orang yang mempunyai ini dan itu. Ia pindah dari kota yang satu ke kota yang lain. Dia tidak punya tempat tinggal. Serigala mempunyai liang, burung mempunyai sarang, tetapi anak manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepalanya. Hidup Tuhan Yesus diukur bukanlah mempunyai, melainkan sebaliknya, yaitu memberi. Ia telah memberikan dirinya, ia telah menyerahkan dirinya. Kalau kita membaca keempat Injil Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes, di situ kita melihat bagaimana gambaran gaya hidup Tuhan sebagai gaya hidup yang memberi pengakuan kepada Sakeus, memberi harga diri kepada seorang wanita Samaria, memberi kelepasan rasa bersalah dari seorang wanita yang akan dilempari dengan batu, memberi pegangan kepada orang yang tidak mempunyai pegangan. Saudara yang dikasihi Kristus, hidup Tuhan Yesus adalah hidup yang memberi. Hidup Tuhan Yesus bukan diisi dengan kesibukan untuk mempunyai, melainkan hidup Tuhan Yesus dengan kesibukan untuk memberi. Secara eksplisit ia berkata, aku akan memberi kelegaan kepadamu, yaitu Matius 11 ayat 28. Aku memberikan hidup yang kekal, Yohanes 10 ayat 28. Rasul Paulus berkata tadi dalam nats kita ini, yang telah menyerahkan dirinya sama dengan yang telah memberikan dirinya sebagai tebusan bagi semua
manusia. Tuhan Yesus mengukur hidup bukan dengan ukuran bagaimana mendapat faedah untuk hidup kita, melainkan bagaimana memberi manfaat dari hidupnya itu kepada orang lain. Itulah ukuran yang digunakan Tuhan Yesus. Makna keagungan dan keluhuran hidup bukan diukur dengan apa yang kita peroleh atau apa yang kita punyai, melainkan dengan apa yang kita beri. Tuhan Yesus pernah berkata, dan inilah satu-satunya ucapan Tuhan Yesus yang tercatat di luar Injil Matius, Markus, Lukas, dan Yohanes. Yesus berkata adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Kisah 20 ayat 35. Jadi berarti hidup terdiri dari dua bahagian, memberi dan menerima. Tuhan Yesus juga pernah menerima, Dia menerima pengurapan oleh wanita, kakinya diurapi dengan minyak narwastu. Ia menerima makanan yang disajikan oleh Marta. Ia menerima bantuan Simon Kirene yang memikul salib sampai ke bukit Golgota. Jadi saudara yang dikasihi Kristus, menjadi manusia adalah menerima dan memberi. Bersedia menerima kasih dan bersedia memberi kasih. Sebab orang yang tidak mau menerima adalah autarki. Apa itu autarki? Rasa bisa mengatur diri sendiri sehingga tidak memerlukan bantuan siapapun. Autarki adalah ketinggian hati. Sebaliknya, tidak mau memberi adalah egosentrisme. Egosentrisme adalah kekerasan hati yang tidak mau terbuka. Itulah juga yang dilakukan oleh Yesus. Dua dimensi hidup Tuhan Yesus, menerima dan memberi. Tetapi kedalaman daripada perbuatannya adalah keluhuran arti hidupnya terletak dalam memberi. Yang telah menyerahkan dirinya, yang telah memberikan dirinya bagi tebusan bagi semua umat manusia. Jadi semua umat manusia, bukan hanya orang Kristen. Semua umat manusia dirinya diserahkan untuk tebusan. Puncak hidup Yesus adalah memberi hidup. Ia memberi dirinya, ia menyerahkan dirinya. Ini sebuah cerita dari kitab Mahabharata. Begini cerita dikatakan dalam sebuah kitab Mahabharata. Seekor burung merpati diterkam gagak. Merpati itu luka. Cepat-cepat ia terbang ke istana raja. "O Gusti, lindungilah hamba, ada gagak mengejar." Raja melihat dengan rasa iba. "Tenang, di sini kamu aman. Aku melindungimu." Pada saat itu juga burung gagak masuk dan berkata, "Merpati itu kepunyaanku. Ini sesuai dengan hukum karena punggungnya sudah kutandai dengan luka." Raja harus menghormati hukum. Namun di pihak lain, bagaimana dengan janjinya tadi? Bahwasanya merpati akan dia lindungi. Tiba-tiba raja mendapat akal. Ia menawarkan daging rusa sebagai pengganti. Burung gagak langsung mencemooh. Manusia memang licik. Seenaknya saja memotong hewan. Bukankah manusia sendiri punya tubuh? Raja terkejut. Apakah ia harus memberikan
sepotong anggota tubuhnya sendiri. Dengan berat hati, raja berkata kepada pengawalnya, "Pengawal, ambil timbangan. Timbanglah merpati ini. Seberat burung merpati, seberat itu kamu potong betisku." Para pengawal tercengang. Dengan hati-hati dikeratnya betis raja. Namun ternyata itu belum seberat merpati. Dipotongnya lagi sekerat daging paha raja. Belum juga cukup. Aneh. Timbangan merpati menjadi semakin berat. Dikerat lagi sebagian tangan raja. Itu pun masih belum cukup. Sungguh aneh. Sekarang hampir seluruh tubuh raja terkerat habis. Darah bercucuran. Dengan kesakitan raja masih membiarkan tubuhnya dikerat lagi. Akhirnya raja roboh. Pada saat itu menurut cerita kitab Mahabharata, mendadak burung merpati dan burung gagak menjelma. Ternyata mereka adalah dewa yang ingin mengukur pengorbanan raja. Pada saat itu pun raja pulih kembali. Lebih daripada itulah yang diperbuat oleh raja kita, Yesus Kristus. Ia menyerahkan dirinya, ia memberikan dirinya dikerat untuk kepentingan umat manusia sebagai tebusan dosa-dosa kita. Bagaimana respon kita atas perbuatan Raja Agung dan mulia kita? Mari kita renungkan ketika kita sambil pulang mengikuti pasion yang kedua ini. Selamat pasion, Tuhan memberkati. Amin. Maulia tema Tuhan, mengadipakulingi ho hami marhiti hatam, pasu-pasu mahatami, asa mangolu jalamar perbue di bagasan ngolu nami lumobi, panaonon ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Nah, begitu bernilai hidup ni ibana uju gabe jolma di portibion manubus ham. Naing tutu hami ngulu nami Tuhan saleleng di portibion. Bernilai, bermanfaat, berguna, ukuran memberi di sude kehidupan nami. Alanunga hujalohan, holong nirohan, kami telah menerima kasih, maka kami juga memberi kasih. Atong pasu-pasu mahami Tuhan namangi huton pasionon baik ditongani garejaon songoni ganup ditongani bagas namibe lopokon hatami marparbue di bagasan ngoluna marhite-hite Kristus Yesus Tuhan na martangia kami Tuhan asiru hamdiha tangihon tangiang na. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sian nomor 777 Aisada satu dutna.
tatangyakon ma piliata, alede batama nami na di Banua Gijang, hodo haruran ni saluhut sireoleo na denggan, dohot nasa ulibasa na mau diutus. Upasat kami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sayja lo may gabi wap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw para sayak kami pilihanon, patibol na rajaon mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite hite todin. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia magoarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion anguluan siapa. Saya sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togion tu pangujung. Padua mahamisian panga. Ayoro na puna haraja. Dota gogoon. Rodia sanapon saliling nileleng na. Amen. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan ite bata amata. Dot parsauran ito di parbadiaima. Madongani hamu. Saluhut na. Selamat pasion ma dihita saluhna. Malam baik.